Включается, выключается одна кнопка. Здравствуйте, добрый день, так и начнем на лахте. Добрый день, дорогие коллеги, уважаемые коллеги, мы рады вас видеть. Спасибо, что согласились прийти к нам. Мы сегодня хотим рассказать вам на тему открытия нового сезона телевизионного. Сегодня телевидение. Я, как новоиспеченный, сказать, директором являюсь эфирного вещания Национальной вещательной компании «Саха». Меня зовут Олег Егорович Кулисов. Лена Петровна Керемясова, руководитель детской редакции НВК «Саха», руководитель проекта мультсериала «Фиксики», который говорит на якутском языке, переведены на, русском, на якутском языке. Оксана Устинова. Оксана является ведущей телекомпании телеканала «Якутия-24» и шеф-редактором якутского блока службы новостей. Лебедев Арылхан, ученик шестого класса школы ЮКХТ, артист, да, артист, у нас является он артистом, артист мультсериала «Фиксики», он озвучивает Дим Димыча. Ну вот Лена Петровна все расскажет, да? Лилия Васильевна Барбасытова, редактор детской редакции НВК «Саха». Так, немного сперва я расскажу. Вот с 9 сентября, с понедельника мы начали новый телевизионный сезон. В нашем в этом сезоне новые проекты – это Асчаттар при редакции ежедневных прямых эфиров передачи «Город женщин» и «Готовим вкусно» на якутском и на русском языках. В передаче «Ашетер» ведущей является Мария Столярчик, известная, известный кулинар, который вы все знаете, да, по Инстаграму, на якутском языке и на русском языке Маргарита Макарова. Вот. У нас еще будет новая передача, это «Эрсана. Мужской разговор», тоже на двух языках. Эта тема будет, ну, мужские темы там будут говорить, и новый проект у нас является. Какие? Ага, новые проекты, это у нас Үҥкүүлээ будет «Танцуй», которые мы сейчас собираем заявки от участников. Там максимальный участник должен быть не более 10 человек в коллективе. Там не участвуют профессиональные коллективы, это, то есть участвуют только самодеятельные коллективы из нашего, нашей республики. И вот со следующей недели уже стартует проект «Үрдэл», национальная музыкальная премия, которая единственная премия у нас в нашей республике в сфере музыки. Так и полюбившаяся всеми телезрителями передача «Сэһэн сирэ» выходит в этом сезоне каждый день с понедельника по пятницу. Ведущими являются Сая Наталья Владимировна Михалева, Георгий Белоусов, Сардана Плотникова выйдет. Вот. И новая программа еще есть, кстати, у нас в пятницу выйдет в прямом эфире «Өркөн өй» Георгия Белоусова. Вот. Основные наши изменения в этом сезоне – это новости вещают. Раньше у нас по 13 минут было, да, в каждом блоке, якутский блок, а в этом сезоне уже якутский блок уходит на 30 минут. Об этом расскажет Оксана Николаевна, пожалуйста. Мин баһаалыста сахалыы кыратык билиһиннэриэм сөп. Биһиэхэ оттон саҥа сезон эмиэ сонуннарга бу нэдиэлэттэн саҕаланна. Биһиэхэ сүрүн уларыйыбыт диэн киэһэ аҕыс аҥаар чааска олта прайм диэн ааттанар бириэмэ бүтэр. Сонуннарбыт чаас аҥардаах буоллулар. Манна буллаҕына биһиги миэстэтиттэн корреспонденнар быһа холбонуулара бааллар, ыалдьыттар кэлэллэр. Онуттан инфографикалаах, ырытыылаах, анаарыылаах аналитическай репортажтар киирэн биэрдилэр. Ол уопсайынан 30 мүнүүтэ, 33 мүнүүтэ диэн тиги. Бу булана киэһэҕэ саҥардаахара пока киирэн биэрдэ. Оннааҕатын сонуннар холобур хасыр дэһэтте чааска, хасыр тоҕуска, күнүс биир аҥаарга уонна киэһэ алтаҕа тахсар сонуннар онунан хаалаллар. Ол эбэтэр хасыр дааҥы тиэхаҥа күн кэмигэр тахсар сонун 5 мүнүүтэҕэ диэри. Оннааҕы хаалбыттар 13 мүнүүтэлээх буолаллар. Онтон кэлэр өттүгэр күнүс биир аҥардаах сонуннар эмиэ биһиги 30 мүнүүтэлээх оҥорор былааннаахпыт. Ол оттон чопчу хаһан буолара биллибэт. Ол былааҥҥа баар. Кылгастык кэпсэтэххэ итинник. Ыйытыы баар да, вопрос есть? Если нет, то идем дальше. Кстати, со вчерашнего дня мы уже получаем... Ага, пожалуйста, Денис. Оттон тугунан көрөммүт хаҥардан иһэбит. Наар биири кэпсээбэппит холобура. Сүрүн сонуннары холобура хатылыахпытын сөп. Уоннааҕылары бартын хаҥардан иһэбит. Оннук. Тинне мин ситерин берем дии, холобура мин эмиэ сонуннарга Мин эмиэ хоннорго үлэлии дьыбытым, онуоха буллаҕына хоннор оҥоһуллалларыгар санатуох диэн эбэн ити ханада. Холобура биһиги биири-бииринэн хатыламмат син биир хөп. Ол гынан баран хас чаас тахсан тахсыыга бастакы хонуннар хайаан да уларыйаллар. Бастакы хонун, иккис сонун хайаан да уларыйар. Онтон бу күн устата барыахтаах хонуннар диэн иһин биир бааллар. Бу сүрүн сонун диэн, ол сүрүн сонун холобура күнүскү бириигэ, уонна киэһэҥҥи бириигэ хатыланан сөп. Онтон биэрии-биэриини ылыннар холобура хатылааһын диэн хайдаҕай? Повтор диэн буолла, ол ата бу 10 чааска барбыты, ол дьылбыт ылан 11-гэ туруорааһын буолар була дии. Ол оннук буолбат син биир. Өскөтүн кыратык да монтажтан уларытан оҥорбут буоллахха эбэтэр хаҥа сонун киирбит буоллаҕына, это уже как новый продукт считается. Сөп, итини биһиги тон ити быһыытынан ылынар буоллахпыт дии. Базы быһыытынан. Сөп, өйдөнөр аха. Сөп. Өссө ыйытыы бар, оннорго туох эмит этии баҕар. Может, предложение есть к новостям? Нет. Так, я продолжу. Да, вот новый день. Со вчерашнего дня нам пишут, что якутский блог почему выходит с 8, наверное, вы тоже слышали, да? Ответ наш простой, потому что это к 7 часам это не начинаем новый день, потому что новый день начинается у нас с 5 часов утра. Там выходит первым якутский блок, новый Саҥа күн, поэтому мы и нашу передачу заканчиваем якутским блоком. То есть с 5 до 5.30 якутский блок, с 5.30 до 6 русский блок, с 6 до 30 тоже якутский блок, с 6.30 до 8 уже русский блок идет. А с 8 до 9 уже якутский язык, якутский блок. Так, и основная наша задача в этом сезоне это дубляж, перевод федерального мультсериала «Фиксики». Как вы знаете, это «Фиксики» у нас очень такие мультики, которые популярные, ну и обучающие, да? Об этом расскажет Лена Петровна, руководитель детской редакции, пожалуйста. Спасибо. Коллеги, если вы разрешите, то можно перейти на якутский язык, потому что у нас контент на якутском языке. Да, ну, во-первых, спасибо за то, что вы пришли сюда на пресс-конференцию. И туохха биһиги бу Фиксиктар диэн мультсериалга үлэлэспиппит. Бу сайын үлэлэстибит. Ол иннинэ буолла эһи бары билэргит буолуо ааспыт сезоҥҥа биһиги Эһэ Миискэ уонна Маша диэн сериалы сахалыы саҥарбыппыт. Онон буоллаҕына бу Фиксиктар иккис сериалбыт буолар. Ол Маша уонна Эһэ Миискэ диэн сериалга холобура биһиги былырыын биир персонаһы түрлээбит буоллахпытына быйыл 12 13 персонаһы түрлүүбүт. Фиксиктар наһаа элбэхтэр. Ону бу үлэлиирбитигэр буоллаҕына биһиги Москва студияларын кытта үлэлиибит. Биһи компаниябыт договор түһэрсэн бу фиксиктары сахалыы бүрүбүттээн уонна хаҥардан көрдөрөргө договор түһэрбитин кэннэ биһиэхэ программный отдел биһи редакциябытыгар туох биэрэн задание биэрэн эһиги бу дьоннорго хаҥарар артыыстарга кастинг ыытаҥҥыт онно сөптөөх куолаһы Москваны кытта биир сөбүлэҥ ыламмыт ол кэнниттэн дьэ бу артыыстары аҕаламмыт бу холобура куоласка Дим Димыч куолагар холобура Арылхан Лебедев Айыкыатын алтыс кылааһын оҕото Москваттан сөбүлэҥ ылан кини Дим Димыһы билигин хаҥар олорор холобура буоллаҕына ким Симка уонна Ноликтары биллиилээх или биһи республикалар биллэр музыканнар Егоровтар сиэттэрэ Арылхан оҕото Айыы Айыына уонна Өркөн оҕото Күрэгэй. Холобура саҥарда сылдьаллар сөп. Ол курдук физиктары элбэх киһи саҥардар. Ону буоллаҕына саамай главное диэн манна бу куолаһы биһиги ровно оҥороммут, ону пикселламмыт, биһи звукооператорбыт Дмитрий Дьячковский бу быйылгы биһи фиксиктарга үлэлэһэр звукооператорбыт Кини бу оҥорон ровно фиксик бу да Дим Димыч курдук куоластаах буолуохтаах диэн холобура ыыппытын кэнниттэн онтон согласованиелан бараммыт биһи бу оҕону ыламмыт хайыыбыт. Ол курдук биһи түөрт төгүл кастинг оҥордубут, түөрт төгүл согласование баран бараммыт дьэ билигин 10 серияҕа сөбүлэҥин тутатына биэрдилэр. Хөп итиннэ буоллаҕына ноолоох Москва тутатына бэйэтин сөбүлэҥин биэрбэт бу серияларга хайаан даҕаны кини истэн олох үчүгэйдик истэн баран төһө биһи тембрально, интонационно уонна буоллаҕына били эмоционально төһө харизматичнайдык өссө ону эмиэ көрөллөрө биэрэрбитин бу обраһы биэрэрбитин ону көрөллөр. Ол иһин буоллаҕына биһи бу артыыстары кытта үлэлиирбитигэр биллэн турар хайаан даҕаны талбыт дьоммутун кинилэр бу уруккаттан үлэлээбит дьон буолбатах буолла хас биирдилэрин кытта образка киллэрэбит, көрдөрөбүт, кэпсиибит. Вот. Ол наһаа холобур бөрүбүөтүн буолла бастаан базовый перевод буолар, онтон буолла иккистээн туох перевода буолар били туохха хөп түбэһэр гына видео. Онтон озвучки киэнэ уже аҥаралларыгар эмиэ туспа буолар. Ол туһунан билигин Лия Барбасытова кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн. Бу балаҕан ыйын тохсус күнүттэн биһи каналбытыгар саҥа сүүрэн киирдэ. Бу оҕо барыта сөбүлээн көрөр анимационнай киинэтэ сахалыы саҥаран тахсар буолла. Сарсыарда 10 чааһа 15 мүнүүтэ ааһыта уонна киэһэ биэһи 15 ааһыта да. Ону манна биһиэхэ суруйаллар. Бу тоҕо оҕоҕо аналлаан оҥороҕут уонна бу бириэмэтэ хөбө суох дииллэр хэп. Оннук диэн буола суохтаах. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии каналга детское время диэн баар дии. Ол детское время диэн баар, ону биһиги ол онно сөп түбэһиннэрин угабыт. Онон төһө кыалларынан оҕолоргутугар көрдөрө сатаан, дьиэҕэ олорор да оҕолор баалар, оскуола иннинээҕи да оҕолор дьиэҕэ олорон көрүөхтэрин сөп. Эбэтэр бастакы сменаны үөрэнэр буоллахтарына, бу киэһэ дьиэлэргэ кэлэн баран көрөллөр. Эбэтэр олох кыаллыбат буоллаҕына, Билигин бары цифровой туохха бэйэлэр устан баран, домашний устууну устан бараннар, кэлин оҕолоругар көрдөрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии холобура. Ол иһин хомойуох иһин бу договор YouTube каналга суох, ол иһин бу НВК Саха каналыгар эрэ көстөр фиксиктэр тылбаастаммыттара. Онтон YouTube каналга атын биэрэлэр баар буолуохтара кэлин. Онтон бу берүбүөт туһунан, тылбаас туһунан, озвучка туһунан этэр буоллахха, биһиги Олох конвейер курдук үлэлиибит. Холобур, уже эфиргэ тахса турар буоллаҕа дии. Онон билигин булана 10 күҥҥэ икки мультигы холбооммут 13 мүтэлээх биэрии курдук барар. Ол детское время диэҥҥэ. Ол иһин онно успейдаан диэх курдук үлэлээн хаҥардабыт, артыыстарбытын ыҥырабыт. Оны текспытын көрө олорон оннук дословнай тылбааһынан буолбакка, бу мультигы көрөн баран, бу ис хоһоонун өйдөөн баран, оҕоҕо бу теманы хайдах тиэрдиэххэ сөбүй диэн эн маннык хаҥар, маннык гын диэн бу интонациятын үтүгүннэрэн, артыыстаан, ытаатаҕына ытаан хаҥарар, күллэҕинэ күлэр, сүүрэн иһэр буолаҕын дьэ аҕала-аҕала үр-үр диибит. Онтон дьэ маннык аҕыйах хардыыны чинээхти сүүрэн иһэр курдук хаалан бар ийээ ийээ диэбит курдук холобура сэ ол иһин олорон эрэ оннук текса ааҕан буолбакка бу арылхан бэйэтэ ол ситуацияҕа киирэн холобура ону тириэрдиэн наада көрөөччүлэргэ хас биирдии туоҕун түгэнин Ону биһиги буоллаҕына главный геройдары оҕо саҥарар Нолигы уонна Дим Димыһы ол оҕо интэриэһин тардар диэн буолбута. Уонна атын фиксиктары, бу уонтан тахса оруол баар, ол фиксиктэри договорга көрдөххө улахан дьон озвучкалыыр диэн. Биһиги эмиэ ону ол быраабылатын тутуһаммыт улахан дьоннорго аахтарабыт. Холобура бэйэбит испиттэн эмиэ хас да киһини сүүмэрдээммит Москваҕа ыыппыппыт. Москвалар хас биирдии техническэй да өттүнэн, бу Лена Петровна эппитин курдук, куолаһынан, интонациятынан барытын көрөннөр бу киһи бассар дуу, бассыбат дуу диэннэр талаллар. Оннук гынарга элбэх время барбыта, бастаан кастинг ааһалларыгар, онтон билигин уже геройдарбыт биллэллэр, онон үлэ барар. Бу анаммыт оруолларыгар оҥорон серияларбытын ыытан иһэбит. Итиннэ буола мин биир этиэхпин баҕарабын бу уопсайынан озвучка дубляж наһаа уустук холобура эһэ мискин уонна маасаны дубляжтырбытыгар буоллаҕына интернет пространствода киирэн көрбүппүтүгэр хас дойду озвучкалаабыт эбитий бүрүбүттээбит эбитий бэйэтин тылынан диэн көрбүппүтүгэр 25 дойдуттан Германия холобура атыылаһан ылан баран кини дубляһын сөбүлэспэтэх анима курт студия Сөбүлэспэккэ кинилэр бу договордарын холобура ыспыттар. Ол аата буоллаҕына дубляжка, озвучка наһаа улахан ирдэбил турар. Ону кинилэр ирдэбиллэрин хайаан даҕаны эн тутуһуохтааххын. Биһиги буоллаҕына бүгүн этиэхпитин баҕарабыт биһи бу талааннаах звукооператордарбыт эһи мискени уонна Машаны дубляжтаабыт Илья Петухов уонна буоллаҕына бу кими фиксиктары хаҕалаабыт Дмитрий Дьячковскай талааннаах звукооператордар буолан кини бу интегральне, интонационно уонна туох баар бу звуковой обработкатын бүтүннүү оҥорон, ону таһынан музыкальнай ити ырыаларын ити геройдар бары ырыалахтар дии, ону Егоровтар студиялара олох ту чуолаан Егоров Андрей Алексеевич үлэһэр. Ол иһин буоллаҕына ити музыкальнай обработката уонна музыкальнай ырыалара наһаа үчүгэйдэр. Онуттан Арылхан бу Дим Димы биир сүрүн геройу дубляжтыр киһи кини билигин кэпсиэҕэ бэйэтин хайдах үлэлии сылдьарын уонна киниэхэ уопсайынан бу хайдах опыт курдук хайдах эбитий дьэрэ Арылхан кэпсээ. Оттон миэхэ озвучкалыырга олус интэриэһинэй. Наһаа ыарахан курдук буота, оттон Дим Димыч кыратык ну, характерынан ийэм миэхэ маарынныыр, ол иһин миэхэ наһаа ыарахан буотах. Пока 35 серияны записьтаатыбыт, 105-тэн. Уонна Дим Димыч үчүгэй баҕайаҕа, кинилиин кини курдук оонньуур үчүгэй баай. Оны былаана туох туох диэн Опсайынан бу артыыстар ити Егоровтар оҕолоро эмиэ Айыына уонна Күөрэгэй ыллар опсайынан музыкальнай ырыа оҕолору таланаллар хөп да куоластарынан наһаа маннык кинилэр звукооператор эмиэ бартын ону олох туохтаан олороллор хөп былырыын эһэ маасаҕа уонна эһэ мискэ эмиэ олох ыллыыр оҕолор ылбыт кыыһылбыттара бу Арылхан аҕата ити биһи бары билэр Константин Лебедев ити олорор аҕата ырыаһыт Дмитрий Лебедев биллэр ырыаһыт онно эмиэ наһаа музыкальный оҕо бэйэтэ эмиэ ыллыыр ол иһин буоллаҕына итиннэ олох бу хас биирдии били звуккун хас биирдии туххун барытын онно олох москвалар истэн ааҕан ол иһин буоллаҕына биллэн турар ирдэбил наһардык бу арылхаҥҥа эмиэ наһардык буоллаҕа дии Дим Димыч олох сүрүн герой уонна буоллаҕына Уопсайынан бу фиксиктар наһаа популярнай, наһаа интэриэһинэй, наһаа киһини биллэрэр, элбэх олох арааһынай бардым билэҕин уонна күннээҕи олоххор туһанаҕын. Онон биһи оҕолорбутугар саха оҕолоругар наһаа туһалаах буолуо диэн биһиги. Онон наһаа сытаҕа сылдьабыт дии биһи бу фиксиктары дьэбилин бүрүбүттүү сылдьарбытыгар уонна буоллаҕына кырдьык саха оҕолоро олох наһаа үчүгэй геройдары көрөннөр олох бэйэлэрэ олох физиктар курдук буола сатыахтара уонна буллаҕына холобура Мааса уонна Медведька буллаа эппиттэрэ эһимискэ эппиттэрэ ити Маша наһаа мэникиин боттотоо кинини бүрүбүттүгүт иин диэбиттэрэ тоҕоллугут иин диэбиттэр на самом деле это мировой бренд биһи олорбут мировой брендҥа уонна мировой вообще мультипликационный анимация тугар киириэхтэр культуратыгар киириэхтээхтэр хөп онно буоллаҕына өйдөбүлгэ киириэхтээхтэр уонна буолла Маша буолла бэйэтин обраһынан буолан төттөрү наоборот төттөрүтүн оҥорон кини наоборот рейтинг оҥорор оҕолор тарданылар хөп оо маннык гына көбөбүттү онтон буолла бүтэһигэр эһэ миисэ наһаа үчүгэйдик бартын баарын билбит ээ сыыһа эбит оннук гыммат эбиппит диэн өйдөбүлгэ халар онон буоллаҕына хас биирдии мультик мээнэ оҥоһуллубат кини олох хайаан даҕаны бу оҕоҕо туһалаах оҕоҕо аналлаах онно оҕону иитэр үөрэтэр хайыннарар туохтаах миссиялаах Онон биһи саха оҕолор оннук тохтуллара наһаа чеккөрөбүт. Видеотун Видеотун көрүөххэ. Бастакы сериятын включите, пожалуйста, фиксики. Хата эт эрэ, хайдах суруйабын? Ыал буолбуккут уон сылынан дуу, онус сылынан дуу? Иһит эрэ, маннык гын. Уону сыыппаранан суруй, салгыы сылынан диэн суруйан биэр. Ээ, кырдьык. Бастаан уубун уларытыам. Билигин кэлиэм. Хайа, ийэм биһилэҕин умнубут дии. Ой, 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 Оче, ким мин бу? Мин ийэлээх аҕам бырааһынньыктарыгар буруйу оҥордум. Ханна? Суунар сиргэ дуо? Онно ийэм бэһэлэх аһатар этэ. Аны мин раковинаҕа түһэрэн кэбистим. Онтум аллараа түһэн хаалла. Оо, устан бардаҕа дии. Оннук буолбатах, ханна да барыа суохтаах. Сифон хайдах оҥоһуулааҕын билбэккин дуо? Туох сифона? Оттон раковина анныгар баар токур турба. Крантан түспүт уу раковинаттан сифоҥҥа сүүрэн түһэр. Онтон дьэ канализация турбатыгар барар. Краны араардахха, бүтэһик уута сифоҥҥа хаалан хаалар. Тоҕо маннык оҥоһуулааҕа буолуой? Тоҕо диэтэххэ, сифоҥҥа хаалбыт уу канализация сытын дьиэҕэ киллэрбэт эбит. Онтон бэһилээх, ыйааһыннаах буолан, ууну кытта устан барбат, турба түгэҕэр тимирэн хаалар. Ээ, оччоҕуна ылыахха сөп эбит. Онтон ону хайдах ылабытый? Мин сатаан харбаабаппын. Тохтоон Олег, Дим Димич, сап дубайду бар дуо? Бар. Аҕал эрэ, билигин кэлиэм. Кыайан оҥоһуллубат эбит, сыбааркалыахха наада. Аҕакка, миэхэ кыратык помогаторгын уларсыан дуо? Дьэ түбэһэ кэлэрин да баар дии, бэйэм тутта сылдьабын. Ийэккэ, оччоҕо мин эйиэнин ылыам, сэ? Хайа? Бара аҕалыам. Туох диирий? Ханна бардыҥ? Сэрэнэн туттаар! Фиксиктэр дьоҥҥо көмөлөһөрү, алдьаммыт тэрлэрин оҥороору баар буолбуттара. Дьэ мала улахан буолар. Онтон фиксиктэр быыкаайыктар, кыыккыралар. Онон анал туттар тэрилэ суох табыллыбаттар. Урук фиксиктэр дьиэҕэ туох баарынан тутталлар эбит. Оттон билигин помогатор диэн сүгэһэрдээхтэр. Бу сүгэһэрдэрин иһигэр туох барыта баар. Холобура, Кнопка баттаатахтарына күрүчүөк, биитэр магнит да тахсыан сөп. Парашют кытта баар. Маннык сүгэһэр улахан фиксиктэргэ эрэ баар. Фиксиктэр оҕолорун анал оскуолаҕа үөрэттэрэ биэрэллэр, экзамен туттаран үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ эрэ маннык помогаторы туттараллар. Дьэ онтон ыла фиксиктэр идэлээх үлэһит буолаллар. Симка, сифон иһигэр итинник түһэҕин дуу? Маннык. Уонна өссө Бу курдук. Биллэрдэхпинэ, тардан таһаарар. Туох? Биллэрдэхпинэ, аллараттан тардан таһаарар диир. Сөп. Сөп диэтэ. Иһиттим, иһиттим. Миигинэ да суох истибит үһү. Симка, Нолик, көмөлөспүккүтүгэр улахан махтал. Фиксиктэр буоллахпыт дии. Фиксиктэр буоллахпыт дии диибин. Дим Димыч, ити кимниин кэпсэтэҕиний? Ийэҥ кэллэ дии. Кимниин да буолбатах. Чэ, төттөрү төннүн. Этин эрэ, умнан кэбиспиппин. Хайдах суруйар этибиний? Уон сылы дуу, онус дуу? Сыыппаранан суруй! Ээ, сөп. Ол фиксиктэр диэн кимнээҕий? Ол олох кистэлэҥ. Ол фиксиктэр диэн кимнээҕий? Ол олох кистэлэҥ. Хайдах оҥоһулларын араскыта уонна наһаа улахан үлэ хас биирдии серия. Уонна билэн турар ити бу холобура биһиги бүрүбүттээн бараммыт аны итини тылларым уларытабыт наһаа үчүгэй тылы булан бара турарбыт кэнтэн аны били саппадайдаат маны кытта сөп түбэспэт оччоол тылы биһи тыл булуох суохтаахпыт онно ону уларытах суохтаахпыт һэп оччоҕуна билэ бу көрдүгүт олох ровнабыт да барта ону саха тылыгар олох наһаа үчүгэйдик аҕатылын билиэхтээхпин ол би Лиялын былырын ааспыт сезоҥҥа бараммыт үөрэнэн кэлбиппит период кафедратыгар хайдах бөрөбүттүүргэ холобура сахалыы дьүөрэлээн диэн аны кинилэр буолла бренднарыгар требованиелара буоллаҕына сорох тыллары бөрүбэттээбэккит диэн помогатор диэн ыла вообще бөрүбэттээбэккин диэн холобур би көмөлөһөөччү туох эрэ көмөлөһөр рюкзак аптаах сүгэһэр аптаах сүгэһэр игин дии хатааппыт ону суох помогатор бүттэ өйдөбүл бар булуохтаах тыдыш индиан тыллара брендовый тыллаахтар холобур онон бу сериалы билэллэр Онон бу оҕолор уопсайынан наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар биһи арылхан өссө даҕаны истиһиилээхтик, наһаа үчүгэйдик итинник олох кырдьык наһаа итэҕэтиилээхтик биэрэрдии үлэлииригэр баҕарабыт. Ити бастакы серия буолар, онтон аһыллан, өссө калиатор киирэн, диэх ходу оруолугар киирэн, өссө үчүгэйдик үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Ол это биһи компаниябыт өссө даҕаны элбэх сериялары, мультиктары ылыаҕа диэн Эрэнэбит, наһаа үчүгэй ровно билигин хаамай популярнайдара саха оҕолоругар тини перебүттүү туруохпут диэн биһи эрэллээхпит. Сөп, ыйытыы бар дуу? Ыйытыы суох. Чэ, оттон Арылхаҥҥа эмиэ ситиилэри баҕарыахха. Арылхан майгынныыр да? Бэйэтэ эмиэ Дим Димычка. Бэйэтэ эмиэ Дим Димычка наһаа майгынныыр эбит. Онон махтал диэххэ, онуттан бу үөрэҕин быыһыттан да тыстаһыныхха махтал. Үөрэҕин быыһынан быыс булан кэлэн бу наһаа уустук үлэ булла диэтэргэ ылы бу озвучка диэн онноор улахан артыыстар ырҕаталлар. Холобура ити эппитерин курдук сүүрэр сылдьар буллаҕына аҕылыы-аҕылыы ытыыр булаатаан. Итини хайдах барыта табыллар Эрилхан эйиэхэ? Тон мин Саха театрга театральныйга сылдьабын, онно миэхэ буоллаҕына хаһан күлэргэ, хаһан ытыырга, кыһырарга игин ну үөрэппиттэрэ. Сөп, махтал. Так, ну, наша компания, наше телевидение совместно работает с Департаментом информационной политики. Мы каждый день, да, вот новости у нас выходят в 9 часов утра, в час 30 на якутском языке и в 18 и 8.30, да, это на якутском языке, а на русском языке каждый час у нас есть новости. Еще я хотелось бы добавить, еще у нас в этом сезоне добавились сериалы, которые уже полюбившиеся нашими телезрителями. Мы можем смотреть рейтинги, у нас есть такая возможность, поэтому мы упираемся именно телезрителями, как, что они смотрят в это время, они как, какую передачу смотрят, да, у нас это все хорошо видно, поэтому мы не работаем вслепую, мы работаем ради наших, наших телезрителей, да, именно что они хотят, мы то и делаем. У нас работает программная дирекция, которая составляет сетку, поэтому сетку мы уже готовим передачи. Вот. Насчет сериалов, сериалы Сүлүһүннээх таптал эргиллии, это выходит в ноябре. Еще есть Иза и Лиза, выходит тоже до Нового года в декабре. И после Нового года планируем еще один сериал Күдээринэ күүрээн диэн на якутском языке. Два сценария написала Сардана Сивцева, заслуженная журналистка Республики Саха-Якутия Дана Сарт. А один сценарий написала режиссер Марина Платонова, которая уже работала режиссером в сериале «Ааспыт ааспат амтана». Она сама написала и сама же снимает, ну, работает в качестве режиссера. Вот такие у нас дела, и э, каждый э, день выходит прямой, ну, у нас прямые эфиры это «Новый день», э, «Город женщины» Кэрэ кистэлэҥэ и вечерний эфир э, «Талбан мой» и в э, Өркөн өй по пятницам. Еще э, будут э, проекты, как «Танцуй, да вот Юнкюля», тоже выходит в прямом эфире. Все у нас. Вопросы, если есть, мы готовы отвечать. Всем спасибо. Сардаана бири кинилэр били Сардаана бири буолан сэһэн сирэ диэн буолбуттара дии. Сэһэн сирэ диэн разговорный жанр диэн буолар. Ол сэһэн сирэ бири киһи тахсар, но Сардаана Сивцева билигин атын дирекцияҕа көһөн биэрэр. Эфиргэ тахсартан бэйэтэ аккаастаммыта. Хөп буолуо диэн. Ол иһин билигин сценарийдарынан үлэлиир. Бу сериаллар службалары бэйэлэрэ эмиэ туһунан пресс-конференция оҥоруохтар, онно түгэнин туһанан ыҥырыахха. Уонна ол пресс-конференцияҕа кинилэр бастакы серияны сүрэхтиэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ, оҥоһуллан монтажтан бүттэҕинэ, онно Сардаана Сивцева дьэ сэттэ сериалтан үгүс сценарийын кини суруйуохтаах. Онон кинини элбэх үлэ күүтэр, онон билигин эфиргэ кинини көрбөппүт. Хомойуох иһин. Оҕолорго былааны билигин туох билиҥҥи кэмҥэ кэм хаамыытынан ирдэтинэммит интернет пространствоҕа тахсыы баар буолар. Интернет служба диэн баар буолбута. Дирекция интернет вещание диэн баар буолла. Ол онно дьэ интернеккэ атын атын контеннар оҥоһуллуохтара. Ол контеҥҥа билигин ютубка эмиэ улахан оҕо оҕолорго аналлаах контеннар оҥоһуллаары сылдьаллар. Билигин оттон бэлэмнэнэн бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Онно бу Лилия Васильевна, Лилия Васильевналаах онно үлэлээрэлэр билигин оҥосто сылдьаллар. Ол барыта интернет пространствоҕа. Бу биһиги ханаалбытыгар долгуор быһыытынан мультик тахсыахтаах. Өссө ыйытыы бар? Сәпче махтал. Всем спасибо за то, что приняли наше приглашение. Ага. Да. Удачи. Эйиэхэ стихини ми барабыт бу кэлбит сезоҥҥа. Эйиэхэ эмиэ, кстати, эҕэрдэ. Таһаарылах үлэни. Спасибо. До свидания. Дим, Дим, мы